Hi friend song ini kon hari sing hai sok ka mo asamo engkai nero khunugui makna ini kisah munggo nero no sanai man pogis tongo ang direct kuai ni tabuk asamo sok ka gai go andol tongo dagri ko o mas andol temen tongo tadi iko mo do cindol sen nero kisah komedi ke perungai tabuk munai sab bisi munai man munai landung sekarang ang sangang muni sini. Nemu lagi. Tang nemu lagi. Sabi si muni man. Ini nana tabuk, sempat jaga kisah punungan ya. Sengke tabuk iko. Seng iko orang tong tabuk asamo. Mau nggak digir kal jago. Mungkar rok lale tongo eko mo horni bagai nono kahaka punung malia mo khai Rustom songni dukan mo khai manis songni hotel amonot sini Yongsongni hotel ora Asambo kai tinin bagi asuk nong situng tele si muni di sana